I don't understand this kind thing. I don't understand now. Eh? For this country now, fuel no dey. I don't understand wetin dey happen for here. I don't understand. This man. Let's get back. Eh, come now. See this one now. Eh? Every day, every day for this country now, dem dey pray pass. Every day dem pray for this country. But wetin dey happen, still dey happen. Eh, fuel no dey now. I go buy fuel. Eh? Things cost. I don't understand, but every day dem dey pray for this country. Abi God no dey answer our prayer again? Eh? Dem still dey pray, Russia dey fight. I don't understand, bro. Eh? Which kind prayer be this? Eh? I don't understand. Eh? Na here, see, na five times dem dey pray. Na five times na. I don't even know say whether this one sef na outside. Say beard be like he goat. Eh? I swear to God na. I hear say if dem dey pray now, eh? If dem dey pray now, nothing fit do dem wey go make dem stand up. You know, I don hear that thing before. I wan try am now. See wetin go happen now. Calm down. See, see the beauty there for ground. I swear to God, now hold this thing now. Make I surprise you now. Something now. Calm down. Fire. See, now, see wetin go happen now. See wetin go happen now. Eh? Just calm down. Make see wetin go happen. See wetin go happen. Now, calm down, but see, mo dey go now. You stay here, dey come. This man. No tell you. See, as e be like this guy no fit do anything. He no go fit do anything. Hey, I mean, watch again. Watch wetin go happen. Where do you waka come? Watch, watch. This man. Wallahi! Hey! Nigeria! Hey!